Para ketu komo Ofisina di Turismo ku e Entry Tax belasting nobo aki a habri tambe un oportunidat nobo pa nos komo Ofisina di Turismo. For di aña 2010 Ofisina di Turismo di Boneiru no tabata tin akseso mas riba informashon òf data di kuantu turista ta yega Boneiru pa luna, pa aña òf pa siman. Ku e introdukshon aki di e plataforma nobo di loke nos ta yama e Visitors Entry Tax, pa Ofisina di Turismo tambe a krea un bida nobo bèk den nos team di research òf statistik ku antes tabata yama e Departamento di Estatístika di Boneiru. Pa nos tambe awor aki, for di 1 di yüli, nos por i ta bai kuminsá raportá tambe tur luna di nobo kuantu bishitante a drenta Boneiru, di unda nan a bini, kon largu nan a keda Boneiru, etc. I ku pa nos por antisipá muchu mas mihó kiko ta bin den futuro, pero pa nos por atendé muchu mas mihó ku loke nos ta yama e sektor turístiko. Riba e screen, mi ke esnan ku ta volg tambe na kas, por mira, por ehèmpel, nos por raportá awe e sifranan preliminar te ku awor aki, pa luna di yüli 2022, nos a risibí en total 12.500 bishitante na Boneiru. Esaki ta konta solamente bishitantenan ku, den kaso aki, no ta residente di Boneiru. Den último 12 añanan aki, hopi bia ora nos papia riba komunikashon, riba kuantu bishitante a yega Boneiru, nos ta wak solamente kuantu pasahero a pasa den bo aeropuerto, ku ta inkluí tambe ami abo na momento ku nos hasi un biahe, si òf no, paso ta wak solamente pasahero. Den e kambio nobo aki, ku ta un nobo tambe pa nos komo Ofisina di Turismo, nos por tambe desde 1 di yüli di 2022 komuniká tambe direktamente kuantu bishitante spesífikamente a yega Boneiru den luna di yüli, pero tambe den próksimo lunanan benidero, ku nos por kuminsá analisá i antisipá muchu mas mihó e tendensianan nobo den turismo. E mesun data aki tambe ta indiká awor aki den luna di yüli, por ehèmpel, ku nos tin en total 35% di 12.500 persona ku a bishitá Boneiru ta di entre e edat di 46 pa 65 aña. 28% di entre 13 pa 27 aña i 22% entre 28 i 45 aña di edat. Hopi di esnan kisas ta puntra kiko esaki ta nifiká pa nos. Edat di kada un pasahero tambe ta importante pa nos por merkadeá muchu mas mihó, pa nos por midi tambe ku si nos ta yega na loke ku e master plan òf tambe recovery plan ta indiká, e tipo di bishitante ku nos ke akapará i yega na dje, i ta p'esei e datanan aki tambe ta importante.